háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 5 tarík, 6 mac, 2021, aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onora beggúnoré juma mubarek. Aijja yó onorar muúntu agi goi kessú Rohingyar hóbor. Hás gorí aijja tinnán part loiyóre hotá hoiyúm. Ekkán part hoiyúm de Bangladecór kemor mazé ar doriyar sáidor mazé añára Rohingyar kessú hátiyar dóijja dhahat gurúp loiyóre Bangladecór hókumot loiyóre BGB zennó asé, ennóloi maramari ódde barbar. Iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Malaysiar mazé héndilla añára Rohingya ókkol asé de, etará dhoilla bodhoilla noya sistem loiyóre fetna ókkol toiyar gorédde Rohingyaroré hékarot golíbolla, héndilla ar ekkán noya mamela, hátaima uggúaye uggúa gura fuaré gola sibi dóri mari félaiyor. Ar héndilla añárar Arkanor uggúa zennó MP Shwe Maung sáb, MP Shwe Maunge kessú Mog bagi AA rodde ULA r babote kessú hotá hoiyé, onorare e hotágán fúnaiyóre kessú hotá añí nize hoiyúm. Acá gorí de fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé cúru goijjúm de Bangladecóttu cúru gorí. Bangladecór Rohingya kemor mazé zenní Rohingya dhahat ókkol hátiyar dóijje de tonzim híntun uggúa dóri zennó RSO, Rohingya Solidarity Organization hoiyóre zennó RSO asé. Etará iyóttu duibar, tinbar, sairbar dóri Bangladecót zenní BGB asé, etará loiyóre larái gorát asé. Héndilla BGB ye tarár gaar uzu hámla dile tará yó ulda guli solar. Héndilla doriyar border sáid doriyar mazé zennín haladiya, laldiya, dóladiya, tutardiya asé, zaillardiya asé. Iínor mazé tarár héstan. Tará dhahañti ókkol goré, WI ókkol sáplai goríbolla tará doriyar mazé táke. Tóile indi Mog bagittú doriyar mazé ané, híntu ammoto Bangladecór kúle sáplai goré, endilla endilla mamela bicí obizuk uçár zoriya tará asé. Bangladecór border guard fulic zenní BGB asé, etará asé. Kessú cek goijjé dé ére, tará doriyar mazé laimmé dé, iyóntu giyé dé haliya yó, tará de asé héndilla RSO tonzimottún guli salaiyé hénkor. Baade híyantu 2 din age, óde óde héndilla RSO r fuainde WI loiyóre, e hátiyar ókkol loiyóre Bangladecór kúle fargarat dé héçe, obizan salaiyé, tará guli salaiyé, guli salanor zoriya tará RSO r fuainde asé, hátiyar ókkol eri, héndilla, WI ókkol eri dáiyoi. Endilla social media mazé onora ar Rohingya zati ókkol deikkó. Toi barbar, barbar héndilla RSO tonzime Rohingya, fura Rohingya zatir uore bodnam óbolla endilla ham ókkol gorédde. Iín de asé yar age age yó añára Bangladecór hókumotoré úñciyar gorí dilam. Hondilla úñciyar gorí dilam hoilé, tuáñra saiyó, Bangladecór Cottogram ziyán asé, yiánoré basai nofaribá, zodike tuáñra Mog bagiré bol doódde óile. Mog bagir RSO re bol don mani óilde Mog bagiré bol don. Bangladecór mazé RSO re zaga don mani óilde Mog bagiré zaga don. Yián tuáñra toó becók zano. Toó kessú thiañlla bóli tuáñra deckalla besi felor. Hénge añára bicí diri ólloti huát asé hotá yiánoré. Añára muúmikkáre dekídde. RSO hoóde híba ek zator Mog bagi, Mog bagi hoóde híba ek zator Mog bagi. Mog bagi hoité añára onoráre buzáidde uggúa dhahañt dol. Arkanor mazé zulum gorédde uggúa Boddó dormo manedde Mog bagi. Bangladecór hékule zulum gorédde híba uggúa Islam dormo manedde Mog bagi. Tóile í dinúa dhái uggúa. Tará Mog bagiré zulum goillé yó RSO dole cói no fare, RSO re zulum goillé yó Mog bagiye cói no fare. Tará de asé dinúa uggúa. Ek dhaáre marar mane diní dhaáre bad mori zagói. Arkanottú Bangladecór mazé zodi ki WI tablet group íba RSO no tákile, Mog bagi bisibó háre WI. Héndilla zodi ki ítara Arkanor mazé no táile RSO ye aníbo hontún. Tóile añár Ruáingga zatire hoiyúm de, Zeno RSO dol asé, ibáre tuáñra Bangladecór kempottún niyalai de félo. Tarár bafmaré uddú niyalai de félo kempottún. Ítarar zoriya fura Ruáingga zatir bodnam ór. Tuáñra niyam mari ar no táikko. Eto din fai muçe hóraf ham goijjé dé, kidnap goijjé dé, dhahañti goijjé dé, héndilla sur goijjé dé, héndilla zena goijjé dé, bade tablet ókkol ham goijjé dé, héndilla be report ókkol faiyó dé. Ohón report ki aiccé? Taráttu bol óite óite ek kumotor mazé Bangladecór hókumotor uddú hamla solaiye. Kene yala? Yala kene? Ya Bangladecór mazé Ruáingga engole dur sese hoó de, dur dur sese no hoó, tu hén no hoó. Ya tu gore sap marer. Kiyá? Ruáingga zatir torfóttu hátiyar dóijje Ruáinggar hókolla buli hoó, ya Bangladecór hékule WR ham gorer baade ítarare bada dito saile mane tarare guli solar. Doriyar mazé Bangladecór pablik ókkol masatola miliyo tarare tes diya fore. Ín ki gorór? Ar Bangladecór hókumotoré kessú hoibar nái. Ruáingga zatire hoiyúm dé. Ó ar Ruáingga zati ókkol, tuáñra zennún RSO asé, etarare kemor mazé zaga nodiyó, baade yó tarár bafmaré uddú kempottú niyalai de félo. Hókumotoré dahái do. Ín zulúm hár ókkol. E Ruáingga zatir dóngcor rasta uddú RSO. 1982 mazé RSO tonzim Ruáinggar hók loibolla bañdí de no, Ruáinggare dóngco goríbolla bañdí de. Zodi ki RSO tonzim no bañdito buli etodin foijjonto no laito, añára Ruáingga zati decitta óiti. Onora añáttu añára becók bec buzó de asó, añár murubbi ókkol. Tuáñra noóile 1982 baade lóti tuáñra hálot ókkol sai aiyó. Zodi ki RSO tonzim íba no táito buli, añárattu dec sára no foitto etobar. Edún zulúm há no foitto. RSO zoriya, RSO goijjé dé zulúm añárare. Yián tuáñra to zano. Ya añárare zulúm goríya, tará añárare sorasori zulúm gorí no faredde. Dañra di goráibolla, tará Bangladecór hókumotoré hállaijje, ya Bangladecór hókumote añárare hínsa goríbo, zulúm goríbo. Acá gorír añár Ruáingga maa boin baf báiyain, onora buzí faijjó, halla buli ki hoódde yiánoré. Tóile yehón aiyí kessú hotá age aññí Malaysiar babote hoói félai. Yehón to dui ek din fottí din Malaysiar babote ekkada ekkada héndilla report nili aiyér, hoó forer. Ya Ruáingga zati ki goittúm, ki goijjúm hoóde, ki goittúm, ki goijjúm ói giyé goi. Ruáingga yehón to ek ek thaimor mazé ek macor bútore diyán tinnán noya noya mosola ókkol gorér. Baade Ruáinggare Ruáinggaye zulúm gorér, ar Ruáinggaye Malaysiar koumor uore zulúm gorér, endilla endilla ham ín beggún maf diya aite aite aite. Yehón Malaysiar ze honó social mediar mazé tái no faribá né, Malaysiar koume ki hoór? Ruáingga no sai, Ruáinggare nela de félo. Ruáingga ín hóraf koum, ibá hóraf zati, héen gorí hínsa gorér. Endilla yehón to dui sair din age yó uggúa báinare moiye haçi félaiyé. Yián loiyóre añáráre ehón hínsa gorédde góttu neli no faribár tóiye. Baade ya giyó de háliya só, uggúa háttai maiye, uggúa 2, 3, 4 bosóijja fua mari félaiyé. Onoráre aññí dhákut ekkán fothó di diya, gura fua ibá. Yehón to 2 bosór age fua ibár maa beçar góla dái ói. Malaysiar mazé beçar góla dá be am ói giyé goi. Beça uggúar héçe 2, 4, 5, 2, 4 bosór, 3 bosór táikke, beça híbare sui háiye óiye, ar góla dái ói. Héndilla bolod guru ókkol asé, abiyáte fuain loi dá goi de. Tale dá goi. Ók, fua ibár maa dá asé, yehón to 2 bosór age dái ói. Dái baade, ya fua uwá gura dudór fua. Bafe ki goríbo? Baf eçé dudór fua óile bafe no ham gorí no fare, no kessú gorí no fare. Fua faile mane ham goríbo. Ya dukké cukké hom az hom ar uggúa bou ainné, beçi ubbáre no sai. Ya beçi ar uggúa aní ibár loi hodin táikke, 1 bosór óiye. Ya fua ubbá yó bosór 3 bosór óiye. Baf hamot giyé de eçé, giyé de háliya gola sibi dóri mari félaiyé. 3 bosór ze fua, gura, 3, 4 fua uggúa. Ín ki? Ruáinggare ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla noiya noiya talbahana ókkol Malaysiar mazé dahár, iín onorár muúntu tulí dóri de. Ya fua íbare bóle háte maye mari félaiyé, fulic aiyóre tui maiyafuare dóri félaiyé. Ya bodnam fura Ruáingga zatir. E Ruáingga ze honó zagar mazé cómoi faribó né, ya tuáñra só bazi ól. Bangladecót sailé eçé edhdhóilla, Malaysia sailé héçe yó, Saudi Arob sailé eçé yó, ze decót zaiba zo, Amerika só héçe yó. Ruáinga ki talot fori giyé goi? Añára Ruáinga endilla jáhel ki ói giyé goi, maiyafuain dó, maiyafuain hoó de ma zati. Beci dil norom, héndilla funní añára maiyafuain hoó de. Uggúa gura fuaré gola suri dóri mari felor héen goilé. Afsús lage duniyar mazé. Ó mor Ruáinga zati ókkol, onoráre ar hondilla gorí buzáiyum de. Hondilla gorí hoilé onoráre buzái faijjum de, Allaye baade ar kiyé nozane. Ó tuáñra duniya yiánoré cánti kiyá nofor? Duniya yián to ekkán cántir zaga. Tuáñra cánti kiyólla nofor? Ekzone ekzon mari felor, ekzone ekzonoré ducmoni gorór, ekzone ekzonoré dhahañthi gorór. Háre Allah, keén óibo de yá? E Ruáinga zati hoçé zailé cómot óibo de. Na nizor decán azad gorí nofarir, na foriyar decór mazé cántir sáte táki nofaijjum. Malaysiattú yala lof failé Malaysiar koume hoódde ya kaáth asé, kaáth nái, iín nobasíto hoódde. Ruáinga hoóde zeré muúntu lof faiyé taré dóri gola feló ziyólot. Beggún ziyólor mazé haitto Malaysiar koum zenín ziyólor bútore asé, kúnir kúnir ziyól yó taré eri de feló. Ruáinga beggín bóri ziyólor mazé, noóile mari feló, noóile taráre oinno ekkán decór mazé settle gorí de feló. Añára ar Malaysiar mazé Ruáinga rakíte nosái. Héen hoódde Malaysiar mazé. Yián ma añára kessú hoibár nái, añára Ruáinga zimmadar ókkole kessú hoibálla nái. Ruáinga hóraf ói giyé de, Ruáinga hosora ói giyé de. Ruáinga gorédde híin ham, eçé decítte nogoré, dec iínor mazé uggúa kurá uddá zogoráte dhoora, yián manúic zogorar, maincór gola subi dóri mari feler, iín ki gorér? Hók hotá hoilé añára hóraf ói zaiyum boi, Ruáinga zatittún, toóu ekkán ekkán hoói di de, keén hók hotá? E Ruáinga zati 2016-17 mazé Bangladecór mazé giyé de, e Ruáinga zati no zaite Bangladecór mazé kidnap gorá no accíl. Añára beci tasarat gorí saiyí, kidnap gorá no accíl. Ki accíl? Héilla gura fuain ókkol dóri loi zaiyóre bisi félaito dhakthanánar mazé, étara asé kinni ókkol loi félaito, baade noóile mari félaito, loi zaiyóre zogoráiyóre gusto há félaito. Héndilla goittó de asé de. Yá fuain loi zaiyóre thiañ 4-5 lak guná loi de, ibá kidnap gorá ibá no accíl. Toi Ruáinga Bangladecór mazé zaiyóre kidnap gorá, Bangladecór tará de cíkaiyé, híyan hoilé moto añáráre tuáñr hóraf héen koibá. Tuáñra talac gorí soó, hotá híyan sóiyi né, añára Ruáingattú talac gorí saidde. Bangladecótte noódda sindó kidnap goré de híin. Manúic loi zaiyóre zogorá há félai de ói faitto de, zogoráiyóre kinni besi félaito de asé de. Thiañ guná loi de híin no accíl. Baade, Ruáinga Bangladecór mazé zai baade, házaror mazé 999 zonor nicá hár Bangladecítta. Kiyá? Nicá besa kina am ói giyé de, nicá beci ói giyé de, zedún Arkanottú nicá niyeler, aner, Cinattú niyeli Arkanot aiyér, iín beggún Bangladecór mazé saplai gorér. Bangladecóttu oinno mikká lizar lizar de. Tóile nicá yó am gorí de de Ruáingar zoriya. Toi Ruáingar hondilla gorí Bangladecór mazé ador goríbo. Yá Malaysiar mazé aste aste biyar óiba farar gái. Zenín 2017 baade Malaysia aiyér, Ruáingar fuain, iín de asé, iíne haskabar Bangladecór goi cíki cíki aiyér wa. Yá híba Malaysiar mazé aste aste toiyar ór. Muúmikká aró toiyar óibo. Dekíba zeno kidnap gorá asé, ibá Malaysiar mazé aiyér. Malaysiat foóñsar gái, dekíba ar bec deri nái. Malaysiar mazé endilla endilla Ruáingar fuain ottu neeler, hátiyar kiner, fiskol kiner. Manúic kidnap goríbolla, dhoór maincór fuain kidnap goríbo, thiañ guná loibo, héndilla zai thóbor ó añárattú hañsá asé. Ruáingattú attá foribó né? Ruáingattún attá foribó né? Duniya yiánor mazé honó mikká añára cánti ói no faijjum, zetókkal añára nizoré nize gom gorí no faijjum. Acá gorír onora Malaysiar hálotor babote yó buzí faijjó. Tóile ehón aiyí kessú hotá age, aññí MP Shwe Maungor hotágan fúnai felai. MP Shwe Maung sábe Mog bagi ULA r óte, AA r óte kessú hotá hoiyé. E hotágan onoráre fúnai baade aññí kessú hotá hoóir. Mog hotá, Bormá hotár mazé hoiyé, aññí Ruáinga hotár mazé kessú buzái diyum, onoráttu zeddúr zorurot fúna foré eddúr, onorá ekká fúni só age. အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ စစ်တွေ ဒကစ ဌာနချုပ် ဒီကာကဲစခန်းကြီးနှစ်ခုကို AA တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေက သိမ်းပိုက်လိုက်တယ်။ စစ်သုံ့ပန်းလည်း 30 ဖမ်းရတယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ သတင်းမှာ ဖတ်ရပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီနေရာမှာ ကျွန်တော် တစ်ခု သုံးသပ်မိတာကတော့ အခု ကျောက်ဖြူမှာလည်း တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်နေတယ်။ စစ်တွေကိုလည်း သူတို့ စစ်တွေနဲ့ ကျောက်ဖြူကို တစ်ပြိုင်တည်း ဒါ စစ်ဆင်ရေးလုပ်တဲ့သဘော။ အဲ့ဒါဆိုရင် သိပ်မကြာမီအချိန်မှာတော့ ဒီစစ်တွေမြို့လည်း ကျွန်တော်တို့ ဒီ ULA ဘက်က ထိန်းချုပ်နိုင်မယ့်သဘောရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ သူတို့က မြို့တစ်ခု နယ်မြေတစ်ခု ထိန်းချုပ်လို့ရတိုင်း သူတို့လုပ်နေကျ တချို့တွေရှိတယ်။ အဲ့ဒီမှာ အစ္စလာမ်ဘာသာဝင်တွေ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာတွေကို သူတို့က ခုန လူငယ်တွေ အဓိက ပညာတတ်တွေကို အကြောင်းမျိုးစုံပြပြီးမှ သူတို့ ချေမှုန်းတာနော် သတ်ပစ်တာ ဖမ်းတာ နောက်ဆုံး ကျွန်တော်တို့ တချို့ဟာကို ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ပြန်ပေးဆွဲပြီးမှ ဒီ ပိုက်ဆံတွေတောင်းတာ ဒါမျိုးတွေကို သူတို့က လုပ်လေ့လုပ်ထရှိတယ်။ လုပ်ခဲ့တာကတော့ ကျွန်တော်တို့ ရှေ့မှာ နမူနာတွေ အများကြီးရှိတယ်။ အခုလည်း အဲ့ဒါမျိုး အခြေအနေရှိတဲ့အတွက် ကျွန်တော်က ကြိုတင်သတိပေးတာပါ။ ကျွန်တော်တို့ကလည်း စောင့်ကြည့်နေတယ်။ နိုင်ငံတကာအသိုင်းအဝိုင်းတွေလည်း ကျွန်တော်တို့ ချိတ်ထားတယ်။ ဒီအချိန်မှာ စစ်တွေမြို့ကို အဲ့ဒါမျိုး သိမ်းပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ဒီစစ်တွေမြို့ရဲ့အပြင်မှာ ဒီ 2012 ခုနှစ်ကနေ ကတည်းကနေ သူတို့ IDP လိုဖြစ်နေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာမွတ်စလင်တွေကို တစုံတရာ ဒုက္ခပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီ ULA အနေနဲ့ ဒီထက်ကြီးမားတဲ့ တန်ဖိုးတွေ ပေးရမယ်။ သူတို့မျှော်လင့်ထားတဲ့ အာရက္ခနိုင်ငံတော်လည်း ဘယ်တော့မှ ဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် ဆင်ဆင်ခြင်ခြင် ထိန်းထိန်းသိမ်းသိမ်းနဲ့ လုပ်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်အနေနဲ့ တိုက်တွန်းတယ်။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဒီ 2024 ခုနှစ်က ဖြစ်စဉ်တွေမှာလည်း ဒါ တော်တော်လေးကို ဆိုးဆိုးဝါးဝါး ဖြစ်ခဲ့တာပါ။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီအခုချိန်မှာလည်း အဲ့ဒါမျိုး မလုပ်ဘဲနဲ့ လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ရှင်းပြောရင် စစ်ကောင်စီရဲ့ အသုံးချခံတာက ရခိုင်လူမျိုးလည်း အများကြီးပဲ။ ပွဲတွေလုပ်လိုက် ဟိုဟာတွေလုပ်လိုက် တခါ ဒီစစ်ကောင်စီ အစည်းအဝေးခေါ်ရင် သွားလိုက် နောက်ဆုံး သူတို့ရဲ့ ဒီနဲ့ ဒီ ကျွန်တော် မဲဆွယ်စည်းရုံးပွဲမှာလည်း တက်လိုက် ရှင်းပြောရင် မဲတွေတောင်မှ ပေးလိုက်သေးတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့လိုသာ အပြစ်ပေးသေးတယ်ဆိုရင်တော့ အားလုံးကို ပေးရမှာပဲ။ အဲ့ဒီမှာမှ ရွေးပြီးတော့မှ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကိုပဲ လုပ်မယ်ဆိုရင် သူတို့က ဒီရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကို genocide လုပ်တဲ့အမှုက ခိုင်တဲ့ခိုင်သွားမယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ အဲ့ဒါမျိုးတွေကို မလုပ်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်အနေနဲ့ ကြိုတင် ကျွန်တော်တို့ ဒီ ပြီးတော့ ULA အဖွဲ့ကို တောင်းဆိုပါတယ်။ အားလုံးကို တန်းတူ ကျွန်တော်တို့ ညီမျှဆက်ဆံဖို့အတွက်လည်း လိုအပ်ပါတယ်လို့ တင်ပြလိုပါတယ်။ အားလုံး Ji ji, murubbi ókkol bái boin, onora fúni faijjó, zetará Borma lebasore buzó, Borma zubanore buzó, onora to eddúrot buzí felaiyó, zetará no buzó, étarare añí dui sair ór gorí hotágan buzái di, zeddúr onorattú fúna foré. MP Shwe Maung e hoódde, ULA re hoódde, AA re tuáñra aikká fottí yó kessú gáñthi ókkolore kobza goijjó hoódde añára fúnir. Héndilla Coprum mazé yó tuáñra kessú gáñthi ókkolore kobza goijjó hoódde hín hóbor mozin añára fúnir. Toi tuáñra gáñthi kobza goródde hín bála hotá. Tuáñra Ruáinggare kiyólla zulum gorór? Tuáñra Ruáinggar juan fuain ókkol liza liza eri mari felor, liza liza bon girairor, dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagor, tiañ foicá gunárilor, tuáñra iín kiyólla gorór? MP Shwe Maung e etodin baade Mog bagire ódde, AA re ódde, ULA re kessú hotá hoiyé de hín ótolla onorár muntú aní zana diya. Te aró hoódde, tuáñra añára Ruáinggar hoicca fuain ókkolore zulum goitté goitté héndilla IDP kemp or mazé yó dhoilla bodhoilla sistem loi eri Ruáingga zatire zulum goijjó. Tuáñrare last warning hísabe hotágan hoóidde, zendilla añára ICC mazé, ICJ mazé, endilla Min Aung Hlaing olla kes gorí gorí Min Aung Hlaing ore duniyattún kalar banai, endilla tuáñralla yó añára kes goijjóm, tuáñra añára Ruáingga zatire ar zulum no goijjó. MP Shwe Maung e ULA re hoódde, AA re hoódde. Iín hoói ki laf? Iín hoói ki laf? Ó Ruáingga lidar ókkol, Ruáingga lidar ókkol, ektivist ókkol, tuáñrare ek kada hotá muthé añára buzái faittám. Zedún lidar ókkol asé, iínore óite, zedún ektivist ókkol asé, iínore ekkán hotá buzái faittám. Añára Ruáingga azad óitam. Hon hotágan? Tuáñra ya kiyór dong lagaiyó de? ICC r, ICJ r. Eén no ni? Tuáñra añára Ruáingga zatire zulum goillé añára tuáñrare ICC mazé bisar diyóre ICC tuliyum. Héen hoiyó deri. Aziya hotá yíanor mazé Hotá uán hoité kiyá, tuáñra aró zodi ke muúmikká añára Ruáingaré zulúm goródde óile, tuáñraré añára mariyúm. Ó Ruáinga lidar ókkol, bazi ól, tuáñra hotá yían hoó na. Tuáñra zodi ke añára Ruáinga pablikoré zulúm goródde óile, tuáñraré añára mariyúm. Hotá yían hoó na, tuáñra ekbar abas kúlo. Ó Ruáinga lidar ókkol, tuáñra muçé ekbar abas kúliyóre ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyre hoó, e ARSAr báiyain, tuáñra maro, añára así tuáñrar bar kúle héen hoó. Arkanoré dú dú balu sor banai félaibo incállah. Tuáñra hín ARSAre ebbe tuáñra fálto buli dhaijjó néki? Tuáñra marar dókka no dehó, tuáñra ICCr, ICJr dókka dehó. ICC, ICJ har bal háñjje de asé duniyair mazé. Cúde Min Aung Hlaingor no, aró oinno oinno decólla boóut ICCr mazé bisar soille de asé, har bal háñjje de asé de. ICC ye bisar gorí no faré, ICC ye kessú gorí no faré. Tuáñra ICCr bol kiyá dehó? ICCr bol dehóle tará dhoraibó néki? Tuáñra bol dehó utarar, ze tará directly gató loi niyalai faré. Héen hoó. Tuáñra zodi ki añárar pablikor zulúm goródde óile, tuáñrattú, añárattú hátiyar dóijje de tonzim asé, añára gíne tuáñrare maribó. Héen hoó sai. Tuáñrar mukóttu neelibár fúañre fúañre Arkanoré dú dú balu sor banai félaibo incállah. Tuáñra muçé mukóttu niyaló na. Ó lidar ókkol, tuáñrare hé hotá gán buzái faittám muçé, tuáñra dóñk héndilla de diya. E añára mariyúm. Añára mariyúm, héen hoó de íba dóñk diya de. Añára bisar diyúm. Bisar dile dekóic na. Bisar di har ki goríbi de? Duniyai yíanot bisar di kessú gorí faijjé de asé néki? Gorí faittá buli tuáñra 1978 lóti duñródde Ruáingar bisar loiyóre. Hó, 2024 aigiyé goi. 20, 50, 60 bosór ógiyé goi. Ruáingar bisar ke bisar táigiyoi, Ruáingar rasta rasta ógiyé goi. Eddúr be asé deri. Kiyólla bisar dódde? Zodi ke añárattú laçí dóroiya, hátiyar dóroiya, bom maroiya no táito buli tuáñra bisar dita háçito deri. Añárattú alhamdulillah, Bormar hókumottú ze pawar, Mog bagittú ze pawar, añárar gínottú bolke aró bec pawar. Añárattún mar, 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 héen hoiyá no de. Añára héçe uggúa boli dóilla, ói, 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 mar, mar, héen goré de. Hín no de. Tuáñra zetará activist lidar ókkol asó decór baár kúle, tuáñra mar, mar hoilé, théli urai félaibo noni. Ó Ruáinga zati ókkol, ze zentú faro héntun añárar activist lidar ókkolore buzó. Añárattú rasta honnán luwa foribó de, añárattú ki gorá foribó de yían. Añára zeddúr buzír héddúr koumor muúntu aní zana dir. Acá gorí de onoráre aziyar hóborottún kessú hotáre buzái faijjí. Aziyar video bi añí eddúrot fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video bire hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.